saapad läikima ja selga digivorm. Käimas on selle aasta kevad torm. Rahuldada ei saa kaotus ega viik, kui ohus parasjagu on su oma riik. Kui tegutse, mis suunaks ida või siis kagu, sõdureid olema peaks brigaadi jagu. Kui liitlased ja teine brigaadki lisaks, siis juba põhjust võimsaks sõjakisaks. Topinguta, sõdur ennast ajab vormi, kasutades ainult oma toidunormi. Meie salarelv on meie kaitse tahe. Nii päevatöösse vahel tuleb teha vahe. Ei, lähme!